Unatoč lošem vremenu, Dubrovčani su danas proslavili 1040. festu Svetoga Vlaha. Na Stradunu uključujemo Vicka Dragojevića. Vicko, parcu su se poklonili i po kiši i nevremenu. Nevrijeme nije pokvarilo festu, ali je svakako ostavilo traga. Naime, na blagdan Dubrovačkog sveca u Dubrovnik su znale protekli godina stići deseci tisuća ljudi. Danas je bilo osjetno manje. Zbog kiše je svečana misa prebačena sa otvorenog u Dubrovačku katedralu. Izostalo je tradicionalno povijanje barjaka. Ipak, svečana procesija gradskim ulicama bila je jača i od kiše. Moći Svetog Vlaha ipak su prošetale Stradunom. Procesija je bila jača od nevremena. Kiša ne smeta? Ne. Neće nas ništa smesti. Mi smo tu i ostaćemo. Festu su platunima otvorili dubrovački trombonjeri. Ipak, zbog jake kiše, barjaci su umjesto klanjanja pred Parčevom crkvom procesiju čekali ispred Kneževa dvora. Na Dubrovačku festu u pravilu su dolazile tisuće ljudi iz cijele Hrvatske i okolnih zemalja. Ove godine stiglo je znatno manje hodočasnika. Nije vas snijeg ništa usporio? Nije, pa malo se sporije vozilo, ali malo smo zakasnili. Pa bilo je snijega, ali smo došli jučer pa je sve bilo u redu. Konavljani, Župljani, Primorci festu Svetog Vlaha ne propuštaju. Za svoga parca priprema se najvrijednije. Ova nošnja je stara 162 godine i u ratu je slučajno ostala u jednoj gustreni sakrivena i preživjela je. Uz svečanu procesiju Dubrovčani se ne propuštaju grličati. Najveća čast, ali i obaveza je na festanjulima, izabrano dvojcu koji rukovodi cijelom proslavom Svetog Vlaha. To je ogromna obaveza da se ne može baš tako ukratko ni ispričati, ali oni su čitav dan sad biskupom procesiji. Uz sakralnu tu je i duhovita strana feste, tradicionalna tombula u kojoj je cilj prvi ispuniti tablicu, ali i pokazivače brojeva pogoditi jajem ili narančom. Vicko, do kad traje Dubrovačka festa? Pa festa u pravilu traje od blagdana Svetog Vlaha do prve nedjelje. Tako će već za 2 dana barjaci ponovno prošetati Stradunom, a skidanje zastave Svetog Vlaha s Olandova stupa i službeno će označiti kraj Dubrovačke feste. Bio je ovo Vicko Dragojević.